Agartala o sikok agarjak belai kheno me thangnai sarik sanja jorao kwrwngnai thaio patimung patikha kwrwngsa Agartala Circuit House amchaio tei kwrwngsa Agartala Bhogoban Thakor chowkni near Boys Borjong School Circuit House ni patimungo khorso wanjikni yakni mobile phatcha chegai khartani bo kharimalia romoi bojakha saprakjakha yagulo police no call khaya phar horka o sikok chiniti prasano tei kebuya Bhogoban Thakor chowkni ni patimung boni nokni mani khwnai khogoi rignai risa rang puisa khogoi bo kharmani pheba tesa haino hai anogono nogo bok mani khongna phaitani miyangke kharmalia romjakha bongkha bongni bosongni khorosa takhok o sikokni mung Jitu Debbarma bini para simna borkatha lamchai chachu kamini agolini tipra sarok bono nogo chini tipra sa hinei bono bulia toklia o mani khokjangnai nokhangbo bono bini takhok hinei lokorokno tabudi hinei nogo talangai mairok sari yu muthumani pheba achu basa kangken bo biang khar thangka tabungke tungphala laijak joli laijak bini mani khni khokmani sekango khogoi talangmani abono kifili phaidi kifili mana muchungmani bagai bini kami simna borkatha lamchai chachu kami boboti prasana nasina de ko lokorok bini backcheck khlaitariwo kwbangma keji kobai tester obo hai mani sitra kwbangma mankha obong khana boni nok nokni tala sabaina bagai botoni mani bo sak bo gosiwo nung fekjanai mani jisa hangka agi jaman tabok chalia songoro no bojiwo bo yagorang puisa kari o fekjanai mani painani bagai bo aro oro thangai boni nok nokmo thangai mani khognani bo chaitoko o sikok Jitu Debbarma no nugui tongkhangke rombaidi hinai lokorokno koikha mani khni khokjanai nokphang tei norok chini kokdongni bisingtikhe kolkhai sahor mano bono nukkhangke bono romoi toni khankhe adiseng tabuk bono mangpilirok kisa dadak sidak naileyana Masalah ring na ekta 500 টাকা